Реас Кулаковскай Оҕо хаас Таҥараҕа тиксибитим Ытык Күөл таҥаратын дьиэтин колокуонньатын тыаһа кыһыҥҥы дьыбарга биһигиттэн иһиллэрэ. Таһырдьа тахсаммыт ону иһиллээн кулгаахпытын түһэрэ сыһар этибит. Эдьиийбиттэн арыый улахан киһиттэн Балаайаттан ити тоҕо куолакалы тыаһаталларый чахчы муодарҕаан ыйытабын. Халлааҥҥа таҥаралар бааллар үһү, олорго иһитинэрээрилэр. Оттон дьон мустуутун биллэрээ гыналлар ини. Ону тоҕо этэллэр? Отон таҥара ол тыаһы иһиттэҕинэ эрэ кэлэр буоллаҕа дии, эдьиийим сүр эримньилээхтик хоруйдуур. Оччоҕо эдьиий, таҥараны дьон көрөрө буолуо дуу? Аҕабыыттар эрэ көрөллөр ини, киһиэхэ көстүбэт дииллэр дии. Оччоҕо кини абааһы курдук. Айыы, таҥараны абааһыга холообот баҕайыта, буойа охсор. Дьэ итинник илэй-балай кэпсэтии биһиэхэ ыраатааччы, дьон истибэт сиригэр хотоммутугар. Арай биирдэ ийэм һыллыы Кириһиэнньийэҕэ таҥараҕа тиксэ Ытык Күөлгэ барыахпыт, таарыччы убайыҥ аахха хонуохпут диэтэ. Хаһан барарбытын ыйыттым да ийэм эппит сыыппаратын билбэт эбиппин өйдөөтүм, харсын, өйүүм буолбатаҕым. Ийэм ити киэһэттэн ыла таҥара үөрэҕинэн хараланнаҕа аатыран нууччалыы пост, Эти, арыыны, үүтү, сыаны, балыгы сиэбэт буолан, наар бурдук аһы кытта чэйгэ көстө. Хас да күн ааста, биһиги барыахча барбаппыт. Мин хайа ийэ, хаһан таҥараҕа тиксэ барабыт диэн күнү күн тура-турабын ийэм кулгааҕын үүттүүр буоламмын кыратык мөҕүллэтэлээн ыллым, онтон дьэ чугаһаата диэн буолла. Аны миигин харалаан бардылар. Оччолорго биһиги ыал иккилии хонукка ньыхаһа-ньыхаһабыт, үһүс күнүгэр дьоройор этибит, ол аата үһүс күнүгэр эт сиир этибит. Дьоро киэһэбитигэр Аны санаатахпына бары да сэргэхсийэр, үөрэр эбиппит. Ол киэһэ сэһэн-сэппэн бөҕө буолааччы. Оттон эт сиэбит ньыха киэһэ сиэбэт ньыха киэһэлэргэ бары даҕаны сууку-саакы буоларбыт ким да тугу да кэпсээбэт, бэрт эрдэттэн утуйаары ороннору булуу буолара. Билигин хараланнаҕым аатырын дьэ эбээт, барыттан матыы барда, бэл чэйбин үүттээбэттэр, нап-накаас. Ыксааммын аккаастанан көрдүм да ылымматылар. Тулуйбаккабын эбитэ дуу, атаахтаан муҥнаммытым эбитэ дуу, иккитэ-хаста ытаталаан көрдүм да туһамматаҕым. Үүтү, эти сиэтэхпинэ таҥараҕа наһаа улахан аньыыны оҥорор үһүбүн. Ийээ, оттон мин таҥараҕа тиксибэтэхпинэ, диэн ыйытан көрдө. Һыллыы, тулуй, эр киһи буолан бараҥҥын, аҕаҥ эбитэ буоллар итинник уйан майгыгын күлүү гыныах этэ. Эн аҕаҥ курдуккун дии, тулуйуохтааххын диэн кэбистэ. Бүттэ. Аҕам тулуйуохтаах оччоҕо мин да тулуйуом. Тоҕо эбитэ буолла дьүһүнүн да көрбөккө сылдьар аҕам миэхэ наһаа күүстээхтик киирэр этэ, онтон ыла тулуйдум. Бото болдьохтоох күммүт дьээ кэллэ. Ыт сыарҕатыгар маарынныыр уһун синньигэс Кирээки диэн ааттаах сыарҕаҕа субуруччу олорон, ийэм биһиги түүн тураммыт ытык күөллээтибит. Мин сыттык үрдүгэр олорон иһэбин, куобах суорҕанынан атахпын суулаан биир сиринэн ынах быатынан туора тардыллыбыт кэлгиэлээхпин. Сирэйбин саал былаатынан тууйа баайан тыыным хаайтараары муҥнуур. Хара куруолук бэргэһэм куондара кырыаран тугу да көрбөппүн. Ытык Күөлгэ чугаһаан иһэн ийэм тохтоон атын уулатта уонна уутун тарҕатан тиийээри гыммыта буолуо ээ, түргэн баайдык айаннатан кудулутта. Ол курдук куду-хады үктэннэрэн истэҕинэ суол охсуутугар сыарҕа халтарыйан тиийэн сааллыытыгар мин сыттыкпыныын суос-соҕотохто хаарга бурҕас гынным. Кэргэйэбин, суорҕаммын эрэ илдьэ хаалла. Онтон булумахтанан өйдөн үүбэр ийэм ырааппыт. Мин саба баайыллыбыт айаҕым сарылааһынын бачча ыраахтан ийэм истиэ дуо, тэҥнэһиэм дуо, хайыр да кыах суох, сыттыкпын соспутунан суол устун ийэм кэнниттэн ньырылыҥныы турдум. Хараҥа буолан куттанабын. Ийэм үс биэрэстэ сиргэ кэннин хайыһан көрбөккө учууталлыы олорор уолугар Арамааннаахха тиийбит. Сыарҕатыттан түһэн атын баайа туран көрбүтэ уола суох үһү. Ыксал бөҕөнөн төттөрү тэбиннэрбит, ону дьиэҕэ саҥа тура сылдьар Арамаан дьахтара Татьяна түннүгүнэн көрөн туран, ити туох ааттаах буолан кэлэн көөчүктэнэн бардаай диэн бэркэ муодарҕыы хаалбыт. Мин сырам-сылбам эстэн эрдэҕинэ ийэм иҥнэҥнээн икки өттүн көрүөлүү-көрүөлүү бидилитэн кэлэн өрүһүйдэ. Ити түбэлтэ бэрт элбэх күлсүүнү кэпсэтэн көрө-көрө аа уу хо бөҕөнү таһаарбыта. Ийэм биһиги Романнаахха киирэммит хара чэйи испитэ буолан, бүтүүбүтүгэр таҥарабыт дьиэтин куолакала сир дьигиһийээр диэри өрө лүҥкүнүү түстэ. Биһиги ыксал бөҕөн онно бардыбыт, куолакал тыаһа үстэ хаста лыҥкыр, лыҥкыр гына-гына лоҥ гыннар. Хайда эрэ сири түгэҕинэн эҥсэн күүскэ тыаһаталаан дьүрүһүйбэхтээн ылаттыыр. Ол аайы мин аны сирбит сиҥниэ диэн дьааххана саныы, иэним кэдэҥнии куйахам күүртэлии истэ. Таҥара дьиэтигэр үгүс киһини көрбөтөх киһи мин харахпар хара ыарҕа курдук дьон халҕаһалыы анньан киирдилэр. Иһирдьэ киирбиппит киһи киһитин билсибэт үлүгэрэ, оҕо уруу бөҕө, ону билигин санаатахпына бэркэ үлүннэрдэххэ сэттэ уонча киһи эбит буолуохтаах. Таҥара дьиэтин иһигэр киирэн бараммын алаадыйан хааламмын ону-маны өйдөөһүнүм букатын сэм. Сэмнэх-сэмнэх барда. Миэхэ кыра балаҕантан эмискэ кэлбит киһиэхэ барыта дьикти көстүү. Элбэх да элбэх киһи наһаа үчүгэй дьүһүннээх таҥаралар мөссүөннэрэ лампаада, кыһыл көмүс мөһүүрэлээх ырыысалаах, эрээсэтин бүрүнэн баран үрүҥ көмүс иилэҕэстээх үчүгэйкээн баҕайы оҥоһуулаах кадилатын биэтэҥнэтэ дайбаатаҕын аайы лаадан күндү сыттаах буруотун бурҕаҥнатар уонна ыллаан лоҥкунуу сылдьар аҕабыыт тиһэҕэр бэл муннукка турар үрдүк да үрдүк улахан да улахан дьааһык курдук оһохтор барыта дьиктитик көһүннүлэр. Мин аҥала баҕайытык айахпын атан турдум быһыылааҕа. Олохтоохтор оҕолорун бары иттэннэри туора көтөҕө-көтөҕөлөр аҕабыыкка бараллар. Аҕабыыт түннүк тааһынан оҥоһуллан барыта курдаттыы көстө сылдьар. Кулу-култаҕар төгүрүк иһиккэ кутулла сылдьар кып-кыһыл дьүһүннээх туох эрэ утаҕын төгүрүк бастаах, синньигэс уктаах көмүс ньуосканан баһан ылан, оҕолор айахтарыгар кутуталаан биэртэлиир. Ийэм миигин үкчү ол оҕолоохтор курдук адаарыччы көтөҕөн биһиги эмиэ аҕабыыт иннигэр баар буоллубут. Ийэм кулгаахпар «Айаххын ат» диэн сибигинэйдэ. Мин ата охсон биэрэрбин кытта минньигэс да минньигэс амтаннаах утах айахпар баар буола оҕуста. Ээ, таҥаралара минньигэс да утахтаах эбит. Аны биирдэм сайбыт киһи дии санаан салбанан эрэ хааллым. Ийэм миигин иттэннэри көтөхтө көтөхпүтүнэн ханна эрэ илдьэ баран иһэн эмиэ ботугураан «Һыллый, ытаа, оҕолор бары ытыыллар дии, ыл ытаа» дэтилээтэ. Онно өйдөөн истибитим, таҥарабыт дьиэтин иһэ ньап-ньарылас мап-марылас эбит. Ол таҥара дьиэтигэр таҥараҕа тиксэргэ оҕолор тоҕо ытаһалларын ийэм эмиэ тоҕо миигин кигэн ытата сатаабытын билигин да билбэппин. Хата үчүгэй аһы аһааммын үөрүөхпүн баҕарабын да ийэм тылым быһа гыммакка эрэ адьас таһы сымыйаны ыы дии сатаан көрдүм да адьас туох да тахсыбата. Ол иһин ыксаатаан буолуо биэдьэ оҕонньор итирэн баран өҕүйбүтүн дьиэбэр үгүстүк үтүктэр этим ол үгэспинэн эбитэ дуу күүспүн түмүнэн утаары гыммытым баара доҕоор өөх буолан таҕыста онуоха ийэм эрэйдээх сүр ыарыылаахтык быһа кымаахтаата итинник ытыыр баҕайыта дуу акаары диэтэ сиргэ түһэрдэ уонна ким да көрбөтүнэн кэтэхпэр эбилик биэрдэ Аны сотору соҕус буолан баран айыы этиитэ саҕаланна, дьоннор аҕабыыты кытта иккиэйэҕин туран кэпсэтэллэр. Мин көрдөхпүнэ оҕолор уонна эдэр дьон эрэ бааллар, сааһырбыт өттүлэрэ дьон кэннигэр тахсыталаан биэртэлииллэр. Иннибэр биир кыыс ырыысалаах аҕабыыттан ытаан төнүннэ. Мин онтон наһаа толломмун барымаары ийэм ырбааҕытын бобуччу харбаан турдум. Ийэм ону төлүтэ тыытан баран аҕабыыкка илдьэн лэглэритэн туттаран кэбистэ. Аҕабыыт ыйытан барда: «Кусаҕан тылы саҥараҕын дуо?» «Суох». «Улахан киси тылын истэҕин дуо? Ийээ, соруйарын толорогун?» «Истэбин, толоробун». «Уорарбар?» «Уорбутум». «Но, ол тугу уорбуккунуй?» Ыскаап анныттан алаадьыны уоран сиэбитим. «Пакый! Уоран асыыр кусаҕан айыы, оннук киси душата хойут аатка киирэр. Сөп. Туох сөп? Ээ, диир аҕабыт. Мин арааһа алҕаһаатым диэн куттанан тылбыттан маттым. Көр мин итинник аан бастаан таҥараҕа тиксэн турабын. Бу санаатахха ити барыта албына көстө сылдьар эбит. Аһыы дуу, ньулуун дуу. Былырыын Ороһуостубаҕа кэппит ырбаахым наһаа бөҕө таҥас үһү. Ийэм сөҕөр да сөҕөр. Мин таҥаһы тулуппат эбитим үһү да, бу ырбаахы дьэ тулуйбут. Онон абырал бөҕө буолбут. Таҥаһа бөҕөтө бэрт буолан уолум иһин ыга тардар диэн ийэм киирбит-тахсыбыт дьахталларга барыларыгар үөрэ-көтө кэпсиир. Арай биир сыаҕай курдук лары-лаглаччы бары байбаччы таҥныбыт дьахтарга кэпсээбэтэҕэ. Бука сэрэйдэхпинэ баһыйтарбыта эбитэ буолуохтаах. Ол дьахтар киирэн уҥа ороммутугар олорон кэбиспитэ бэйэтиттэн бэйэтин наһаа астыммыт курдук туттара. Ийэм муодьатын кытта ону-маны кэпсэппэхтээн баран мааны дьахтарга икки улахан баҕайы кырбас эти буһаран биэрбитин сиэбэккэ окко суулаан илдьэ барда. Ийэм киһи эрэ буоллар улаханнык киэптэппит быһыылааҕа, мин ырбаахым бөҕөтө-таҕата кэмсэммэккэ хаалбыта. Бөҕө үөстээх ырбаахым наһаа ыга тардан иһим түгэҕэ бүтүннүү тэскэйэн көстө сылдьара. Онон кыһын таһырдьа наадабар биитэр тар тороорумһун киллэрэ таҕыстахпына бастаан кулгаахтарым тоҥоннор лыс-лыс гыналлара, аны ону саба туттунаан даллайдахпына иһим түгэҕэ аһый-аһый гынара. Оччоҕо мин ыксал бөҕөнөн тарым тооромоһун ырбааҕым тэллэҕин быраҕаат дьиэбэр ыстанабын. Дьон онно баҕас тымныы обургу туохтан наһаалыыр. Кулгаахтары, тарбахтары, истэри барытын үмүрү хамыры ытырбахтыыр быһыта кымньыылаан аһытыы-кутутуу бөҕө буолар. Мин кэппитим уһуна бэрдиттэн салҕан икки эрэ тимэхтээҕин сирэн уолуга наһаа кыараҕас оттон төбөм киһи мыыммат лэҥкээлэтэ буолан ырбаахым хас уһуллах кэттэх аайы батан биэрбэккэ накаас бөҕө. Ол иһин ырбаахын абааһы көрөрүм сүрүкэй уонна алдьатаарыбын арыт дьон көрбөтүгэр тиистэһэн көрүтэлиибин да кыайбаппын. Ол сырыттахпына улахан эдьиийим иитиллибиппинэн Биэрэ эргэ барбыт аатырда. Күтүөппүт Күтээрэп диэн кыра бэрт дьыпсаана, сүр сытыы харахтаах үчүгэй баайа чомолуйбут киһи. Күтүөт кэлбитигэр тугу аһаабыттарын, хайаабыттарын билбэппин. Мин өйбөр тоҕо эрэ ол хаалбатах. Өйдүүбүн арай киэһэ эдьиийим Балаайа биһикки таһырдьаттан тоҥ тары өйө. ойо охсон киллэрэммит хатырыкка өйөннөрөн оһох уотугар оһохпут икки сирэйдээх этэ. Биир сирэйэ дьиэни сырдатар, сылытар, иккис сирэйэ хотону сырдатар. Сылыта сылытабыт тарбыт тас өттө ирэн ньалҕарыйбытын салаан кэбиһэрбитин уонна эмиэ ириэрэ уурарбытын. Төһөҕө сыппыппыт эбитэ буолла мин уот диэки хайыһан баран утуйа сытар ийэм мулаҕатыгар сып-сылаас, сып-сымнаҕас куобах суорҕан анныгар үгэспинэн өйүм дьэ тобуллан ону-маны толкуйдуу, онтугум наар ол кэмҥэ тугу истибиппинэн үксүн бухатыыр күүстээх Кытыгырас буолан бараммын кыайар-хотор быһыылааҕым, сытарым. Көмүлүөккэ сыҕарым ууруллубут хардаҕастар умайаннар дьиэ иһэ сырдык этэ. Күтүөт Уйбаан эдьиийбиниин, Биэрэлиин биһиги баспытыгар сыталлар икки ардыбытыгар былыргы былыргылыы оҥоһуулаах намыһах дьааһык, баһык уһук буолан ороҥҥо туора турар. Мин орону булаат да Биэрэ атын киһини кытта сыппытым муодарҕааммын ол дьааһык үрдүнэн өҥөйөн көрө турдахпына ийэм кытаанахтык буойан сытыарбыта. Биэрэлээх иннилэргэ сабыы саҥа быыс тардыллан сандаарбыт этэ. Ону мин Биэрэ мааны кыыс буолан саҥа быыстанна, ийэм биэхэҕэ суох дии саныыбын. Көмүлүөкпүт уота мөлтөөн, балаҕан холлоҕосторо кытар-кытар гынаттаан маҥан куобах түүтүнэн чаачылаабыт курдук кырыарбыт холлоҕостор икки ардылара арааһынай өҥүнэн чаҕылыҥныы оонньоон эрдэҕинэ чоҕурбут Хардаҕас төбөтө тостон түстэ быһыылаах дьиэ иһэ эмиэ сырдаан кэллэ. Мин хараҥаттан куттанаммын, суорҕаным анныгар кирийэн киирэммин, киирэн иһэммин хантайан көрө түспүтүм баһык уһук дьаа күрдүгэр эдьиийим сэлиэччигэ биһиэхэ түһүөхчэ таҥнары намылыйан турар. Хап-хара таҥаһынан тигиллибит, хап-хара элбэх баҕайы кэчигирээбит үчүгэйкээн баҕайы тимэхтэрдээх. Араата биэс-алта баар быһыылааҕа. Оччолорго мин ахсааны ааҕарбын өйдөөбөппүн, быһа барыйан этэбин. Бэйэм мааны оҕо буолан бараммын эдьиийим эрэйдээҕи тоҕо бииргэ маанынан сыҕайбыппын оччоттон билиҥҥэ диэри билбэппин. Арааһата ити сылтах эрэ эбит быһыылаах. Көр эрэ Биэрэ, мааны кыыс буолан бу тимэхтэри үксүүн, үчүгэйдэрин онтон миэнэ ынах муоһунан оҥоһуллубут икки тимэх дии санаатым. Абардым ахан одуулуу сыппахтаатым, онтон уот хараҥарыыта илиибин быктараммын сэлиэччиги суорҕан анныгар соһон ыллым да, холку баҕайы эдьиийим хаарыан бэйэлээх хара тимэхтэрин биир-биир хас эмэ гына хайыта ыстаа да ыстаа буола сытаммын утуйан хаалбыт этим. Сарсыарда тойоҥҥо туох тиийиэй диэбит курдук утуйа сыттахпына суос соҕотохсу суорҕаным элэс гынан хаалла. Тур, тура оҕус эдьиийиҥ тимэҕин тоҕо хайыта ыстаатыҥ? Ийэбит тимэх көрдөһө биэдьэлээххэ барда. Дьэ, кэллэҕинэ сэрэн, үчүгэй аҕайдык иэнин тириитин хастыы оонньуура буолуо диэн түтүгүнэйэ-түтүгүнэйэ миигин эдьиийим балаайа таҥыннарда. Мин дьолбор ийэм тимэх булан кэлбит этэ, сыгынньахтанна, оронугар олордо. Нохоо, эдьиийиҥ Биэрэ тимэхтэрин тоҕо үлтү көмүллээтин? Мин туох диэхпиний, куттанабын эрэ. Оһох чанчыга турабын сөмүйэбинэн холумтан күлүн хаһабын. Дөксө саҥарбаттаах баҕаста. Ити аата буоллаҕына, иэниҥ тириитин үчүгэй аҕайдык хастыаҕым. Ыл, миинниктэн талахта аҕал диэн бардьыгынаата. Ити таһыйар талаҕын Бэйэҕинэн аҕалтарыы кини үгэһэ. Мин кутталбыттан буолуо эбээ эрдэттэн ытаан сыҥсыйа-сыҥсыйабын муннукка сытар миинньиги илиибэр ыламмын талан-таламмын саамай кылгас синньигэс талаҕы сыыйа тардан аҕалан биэрдим. «Пахай, манан таһыйыам дуо, суонун, уһунун талан аҕал» диэн бардьыгынаата ийэм. Талахпын ыраах кыыратан кэбистэ. Мин тэҥнэһиэм баара дуо, муннукпар төннөн тиийэммин миинньикпин ылан көрбүтүм эргэрбитэ бэрт буолан талахтара баайыытыгар тиийэ элэйэн хаалбыттар суоннара сүрдээх. Онтон арыый синньигэһин талаһа сатыы тураммын ытыырбын умнан кэбиспит этим. Чэ-чэ, аҕала оҕус диэн ийэм саҥатыттан өйдөнө түстэ. Ытааһыммын саҕалаан ыҥырҕаан бардым. Чэ-чэ, түргэнник ийэм ыгылытар. Мин суон талахтан куттанабын, наһаа дьулайабын. Кини ыарыылааҕын билэбин, ыгылыйдым. Биир арыый синньигэһэ буолаарай диэбит талахпын тутан балай да обургутук ытыы-ытыыбын илдьэн биэрдим. Ыстааҥҥын сулбурут, Ааттыыбын да, ийэккэм оҕото ытыырбын буолунай тоҕо тардан, ыстааммын сулбурутан туран көрдөһөн көрдүм да туһамматым. «Ньилбэппэр сыт!» диэн буолла. Мин чыпчахай түһүөхтээх сирин имэринэн көрө-көрөбүн санаабар дөксө биирдэ көрдөһөн көрдүм. «Сыт диибин дии!» ийэм куолаһа дөксө чиҥээтэ. Икки көп Эттэрбин саба туттубутунан ийэм атахтарын икки ардыгар киирэммин аҥаар ньилбэгэр быардыы туора сытан биэрдим. Илиилэргин киэр гын. Ийэккэм оҕоккото, ооккото ааттыыбын көрдөһөбүн, аны итини кыныам суоҕа диибин. Илиилэрбин саҕыратарбын эрэ кытта сытыы чыпчахай самыыбар иккитэ үстэ ыаллаталаан ылла. Онтон ийэм санныбыттан туруору тарта, талаҕын муннубар үҥүлүттэ. Сыллаа, аһыы дуу, ньулуун дуу диэтэ. Ньулуун, ньулуун, ийэккэм оҕото. Мин алҕас бэлэстэтэн кэбистим ыксаабычча ийэм миигин ньилбэҕэр төттөрү умса баттаат охсон пыс гыннарда. Мин сарылыы-сарылыы өрө мөхсөрүм быыһыгар көннөрүнэн аһыы аһыы аһааттаһабын көрдөһөбүн диэн өрө халахайдаатым. Ээ, хороннук эбит дии. Аны итинник дьээбэлэммэт буол дии-дии ийэм миигин өрө тардан туруорда. Мэ бу талаҕы оннугар ук. Хараҕа бүтүннүү күөх хаал уу буолбут эдьиийим Балаайа хантан эрэ ыстанан кэлэн миигин харабыттан сиэтэн хотоҥҥо илдьэ барда. Онно киирэн иккиэн ытастыбыт. Мин атаахтаан кини миигин аһынан. Мин таһыллан ытаатахпына эдьиийим тэҥҥэ ытаспыт буолааччы. Оттон ити таһыйааччы ийэбит Таанньа эмээхсин бэрт элбэх тулаайаҕы иитэн сүһүөхтэригэр атахтарыгар туруортаабыт ииппит ийэбит, күлүгүн быһа хаампаат, ытыктыыр, таптыыр ийэбит. Мин аҕыйах сылга ийэ диэн кэрэ, күндү киһи баарын билбит күн күбэй ийэм диэн кини этэ. Ийэккэм барахсан. Ыра санаа. Кыһыны быһа ытыһым суолун бэчээттээбит, тарбаҕым төбөтүнэн таарбайан арааһы ойуулаабыт дуоскалаах тэтэрээт буолбут, оҥоруспут халыҥ муус түннүктэри мууллаталаан, онон-манан тэститэлээн хааллылар. Ону Оту суулуу тута-туталар бүөлүү анньыталаан хоҥнубут, хассыа да көрбүтүм ол бүөлэр түннүкпүтүн эбии быһа сиэбиттэр, мин илиибинээҕэр буолуох, атаҕым кытта таһырдьаны булуох курдук гына аҥаспыттар. Барбах абааһы кыыһа айаҕын атан баран табахтыы олорорун курдук. Муус түннүкпүт бокуойа суох туманынан аҥылыйа турар, дьиэбит тымныйан букатын илгистэн кэбиспит. Күнүс муус түннүгү туоһунан солбуйдулар, ол аата арааһынай кэриҥнээх быһыылаах өстүөкүлэ таас үлтүркэйдэрин туоска тылбыйа тигитэлээн оҥоһуллубут түннүк. Ити наһаа үчүгэй. Дьиэбит иһэ сып-сырдык күн уота өстүөкүлэни эрэ курдаттаан бэрт баҕайытык дьэрэкээннэнэ кутуллар. Ол сырдык толонугар быыл бөҕө кыймалаһа мөхсөр ахан, оттон орон үрдүгэр сүүрэн тахсан таһырдьаны талбыт көрөҕүн. Хараарбыт тэлгэһэҕэ чооруостар мустаннар тугу эрэ хасыһан кып-кыһыл бэлиэлээх төбөлөрө быһа тоҥхороҥнос. Ону кэрэхсии одуулаһабын, салгыбакка күннүктээн көрөбүн. Муус түннүк суоҕа үчүгэй даҕаны, үөдэни кыһыны быһа кини кырыатын кыһыйан, илиини мукуччу тоҥорон, түөскэр өйөөн турар кыһыллыбыт кырыалаах хобордоохпун тоҕо түһэрэн, орон үрдүн бүтүннүү хаар оҥорон, ону хомуйар эрэйдээх баҕайы тымныыта бэрт. Түннүк уурулуннаҕын нөҥүө күнүгэр мин оронум үрдүнэн тахсаммын түннүгүнэн баҕана төбөтүгэр хаан дьаргыл түөстээх тойон хаан чооруос олбу диэки көрбөхтүү-көрбөхтүү тумсун ооккотун оппоҥното чаабыргыы олорон одуулаһа турарым. Эһэм хараҕа муннукка муннугар утуйа сытара. Балаайа эдьиийим бурдук кэлиилээн тиҥкинэтэ таҥкан турара. Ийэм эмээхсин кэлиилэммит бурдугу чабычахха сүөкээн ылан сиксийбэхтээн быылын буорун сыыһын араараары бурҕаҥната түһээт хотоҥҥо бурдуктардан ньирилэтэ турар эдьиийбэр Биэрэҕэ киирэн хаамыталыы сылдьара. Ити бурдугу үс хонуктааҕыта ийэм Ордьомооскулартан түүтэҕинэн тиэйэн аҕалбыта. Ол ыал кылааттаах бурдуктарын саҥа дьаппыттар үһү. Онтон бэриһиннэрэн үөрэн-көтөн кэлбитэ. Биһи бары даҕаны саҥа бурдук лэппиэскэтин сии охсоору өрүҥкөдүһүү бөҕө буолбуппут. Сонно тута дьиэҕэ киллэрэ охсон, сүүмэхтэрин тыһаҕас тириитин үрдүгэр үрэйэн куоластыы охсон хатараанньа Хатараанньаҕа Семен ардьаахха анньан икки хонугу быһа хатаран туруорбуппут. Бүгүн дьэ лэппиэскэ сиэхтээх күммүт. Дьоро киэһэбит буолуохтаах. Дьэ ол буорунан, быылынан бурҕаҥната олордохпуна эмискэ дьиэбит аанын тэлэллэ түһэрин кытта таһырдьаттан биир мааны баҕайы киһи көтөн түстэ. Мин улахан киһиттэн ордук мааны таҥастаах дьонтон кыбыстарым сүрдээх. Ийэлээх аҕам эһэм да такайыылара оннук такайыылара оннук этэ. Хотоҥҥо түһэн хааллым. Хотонум диэн баар-суох куотар хайаҕаһым, ким да чугаһаабат, хахха кириэппэһим. Онтукабын булаат, кэҥээммин өрө тыына түстүм уонна били халҕан быыһынан көрүөлээбитим. Эһэм харбыалаһан туран эрэр, аантан чугас сытар буолан кини урут көһүннэ. Мааны ыалдьыт сонун устан оһоххо кэлэн иттэ турар, ийэлээх эдьиийим дьиэ иһин өрүтэ тардыалыы бэрээдэктии сатыы сылдьаллар. Биэрэ эдьиийим бурдук тарда турар этэ да дьиэҕэ баар буолан хаалбыт сылабар оргута сылдьар. Мин ити муус маҥан ырбаахылаах, түөһүгэр уһаты тардыллан эйэҥэлии салыбырыы сылдьар туох эрэ киэргэл быалаах, хара хомуһуол сонноох Баачырҕас тыастаах килэбэчиибэ хара саппыкылаах, кэлтэччи тараанан бэскилэммит чачархай баттахтаах, чүмэчи курдук көбүс көнө уҥуохтаах, үчүгэй да үчүгэй сэбэрэлээх мааны ыалдьыт хаһан чэй оргуйан, Налыччы аһаан тахсыар диэри халҕаным быыһынан харахпын киниттэн араарбакка көрөн турдум. Кини ааны сабан тахсарын кытта мин дьиэбэр ыстанным уонна холумтан үрдүгэр тахсаммын бөҕүөрбүт тарбахтарбын уокка сарайбытынан бардым. Сырайбытынан. Ол турдахпына эдьиийим Балаайа ити Уһун Ньукууһа диэн киһи уола үһү. Оҕолору үөрэтэр учуутал диэн киһи диэтилэр диэн миэхэ кэпсээн түтүгүнүүр. Киэһэ мин ийэм кэннигэр сытабын хабыс хараҥа үкчү хараҥа барыны барытын ыйыстан кэбиспитин курдук. Мин суорҕан анныгар түһэбин, онно өөр буолбаппын, тыыным хаайтаран төбөбүн таһырдьа быктарабын, тыыммын ылабын да уу анныгар умсардыы суорҕаным анныгар киһиттим эрэбин. Ол буккулла сытаммын өй ыламмын, албастаан суорҕаммын төбөм оройун хоппохчу анньаммын, көҥүл тыына сытаммын эмискэ күнүс сылдьан барбыт мааны ыалдьыты өйдүү биэрдим да, баһым иһэ баппаллыгырас санаа буолан кут Танарбын умнан кэбистим. Аат, учуутал диэн үчүгэй да эбит, саппыкыта үчүгэйин, таҥаһа дьүһүнэ үчүгэйин. Мин улааттахпына эмиэ учуутал буолуом. Оччоҕо үксү итинник киһи буолуом. Оҕолору үөрэтиэм. Мин улахан киһи буоллахпына, ийэм, эһэм курдук кырдьаҕас буолуо. Оччоҕо мин кинини аппынаан ааттаах сэриигэ аппынан тиэйэ сылдьыам, иитиэм, аһатыам, ийэм үчүгэй үчүгэй ырбаахылардаах буолуоҕа, онтукаларыттан кэтэ-кэтэ биэдьээлээххэ, сөдүөччүйэлээххэ, кыыстакаларга, маттахыыннарга, мохойуустарга, ордьумааскыларга дьаарбайталыа уонна миэхэҕэ хоонньугар уган эт Былаатын төбөтүгэр саахар аҕалыаҕа диэн сибигинэйэн баллыгырыы-баллыгырыыбын сөмүйэбинэн уот диэки хайыһан утуйа сытар ийэм көхсүн тырыыппайдыы тугу эрэ санаабынан ойуулуу сыттахпына ийэм тыына хаайтаран эрэр киһилии эһэм оҕонньор сотору-сотору уҥан хардьыгынан барааччы ону мин сырыы аайы өллө диэн куттанааччыбын билигин онно холоотум быһыылаах хардьыгынаан хаһыҥыраан барда мин сонно тута тыы ийэм өлөн эрэр дии санаатым да ийэбин Аһыйан уонна куттанан ытаан барылыы түстүм. Ийэм тута уһугунна, мин диэки эргиннэ, хайа ыһыллыы, тоҕо ытаатыҥ? Оо, дэлби тириппиккин дии-дии-дии суорҕанын саҕа өт, өт, саҕа өттүн сахсаҥнаппахтаан түһэн ылаат сып-сымнаҕастык, сыып-сылаастык кууһан кэбистэ. Мин ийэм тыыннааҕыттан наһаа үөрдүм. Ийээ, тыыннааххын дии, эһэм курдук уҥна дии санаатым ээ диэтим атаахтаан булдьуйа соҕус. Ийэм күллэ уонна утуй тоойуом, ол мин утуйаммын муннум тыаһаабыта буолуо диэтэ. Ийээ мин учуутал буолуоммун эйигин иитиэҕим диэтим. Ийэм кэтэхпиттэн сыллаан ылла. Оһох кэннигэр үөһэ өһүөҕэ чөкчөҥө чуллуйарын иһиллии сытаммын утуйбут этим. Нуучча аһа. Ийэм таҥнар таҥаһыттан чопчу хара дьүһүннээх нуучча таҥаһа тастаах, куобах истээх уһун, быһа тарыырдаммыт соно өйбөр олорон хаалбыт. Оттон үрдүк үдүк-бадык дьүһүнүн арааһын барытын сүтэрэн тураммын былааттаан бэркэ билэбин. Өйбөр-санаабар умнуллубат гына олорон хаалбыт ол таҥастар оччотооҕуга миэхэ дьэ күндүтүк көстөллөрө. Ийэм хам-хаадьаа ол таҥастарын таҥнан ыалга барар этэ. Киэһэрик мин кинини көһүтэммин халҕаҥҥа кыбыллаары гыммыт кэммэр дьэ киирэн кэлэр буоллара. Оччо мин туох ханна кинини ийэм түөһүн көрө түһэрим. Ийэм түөһэ обургутук мөтөйбүт буоллаҕына үөрүүбүттэн өрө көтө түһээт, дьиэ иһин тула сүүрэ сылдьаммын ийэм кэллэ, ийэм кэллэ диэн айманааччыбын. Эдьиийдэрим Балаайалаах Биэрэ ханна да баар буоллахтарына кинилэри була охсоммун ити үөрүүлээх сонуну иһитиннэрэн тэйэрим. Ийэм сирэйэ-хараҕа сырдаан, мичээрдии-мичээрдии, уҥа ороҥҥо сыһыары тардыллан турар остуолбутугар кэлэр, сонун үөһэ икки тимэҕин төлөрүтэр уонна дьэ илиитин сонун иһигэр батары биэрэн күүп-күөх отунан суулана сылдьар икки улахан баҕайы кырбас эти хостоон таһааран остуолга уурар. Онтон сонун устан, били мин өйдүүр былааппын бааммытынан остуолга иккистээн кэлэр уонна Киириэҕиттэн ыла кэпсии сылдьар сонунун. Мин ону өйдөөбөппүн, куоратчыт биитэр хайа эмэ ыал туһунан кэпсииргэ дылы дылыта тохтоппокко кэпсии сылдьан былаатын биир төбөтүгэр суулана сылдьар чэйин сүөрэн ылан остуолга уурар. Мин онно төрүт да кыһаллыбаппын, хата кэтээрим дьэ эбии күүһүрэр. Дьээйи, онтон дьэ сүөрэн барар ээ, бөлтөччү суулана сылдьар былаат иккис төбөтүн. Он Тон кылбаа маҥан саахар диэн минньигэс аһы ылар. Мин үөрүүбүн уйбаккабын эмиэ сүүрэкэлии түһэн ылабын. Эдьиийим Балаайа содуогун иһити хааллыыр холбуйа аҕалан оччотооҕу мин харахпар киэргэл курдук көстөр хайдатыллыбыттарын ньаалбаанынан үүтэлээбит хончоҕордору, чааскалары, бүлүүһэлэри остуолга тарҕата уурталыыр. Оттон Биэрэ эдьиийин Оргуйан бэлэм турар сылабаары көтөҕөн мадьалытан аҕалан остуолга олордор уонна ийэм аҕалбыт чэйиттэн үрүҥ чаанньыкка кутан үрдүгэр оргуйбут ууну сылабаартан Сүүрдэн ылан баран оһоххо илдьэн чанчыктыы чох тарыйан таһааран чаанньыгын оргуту уурар. Эһэм Быргый Уйбаан хараҥа муннугуттан харбыалаһан туран кэлэр, сотору остуолбутугар үөмэхтэһэн эрдэхпитинэ мин кини килиэпкэ маарынныыр лоҕуур сыттыгын анныттан кыыннаах быһаҕын солбуойутун аҕалан ийэбэр биэрэбин. Быһах даарым үөһүгэр тиийэ мэкчэччи эрэйбит хараарын көстөр тимирдээх аты да мин кини һытыытын наһаа сүдү билэбин. Биирдэ эһэм утуйа сыттаҕына ыламмын тугу эрэ кыччанаарыбын тарбахпын быһа соппуттааҕым. Хаан бөҕө барбыта. Кэлин сырдык хааным улам хараҥа бөҕө хараҥа хараҥа кыһыл мэктиэтигэр хоп-хойуу буолан барарга дылы гынан эрдэҕинэ Балаайа көрөн оо бу уол оһоҕо ороҕостон тахсаары гыммыт диэн саҥа аллайа түспүтүгэр куттаммыппын уҥа сыыспытым сыспытым он он так онтон ыла эһэм быһаҕыттан наһаа куттанабын уонна букатын кимиэхэ да суох арааһата биэдьээ да оҕонньордооххо Сиипсэп Биэдьээ диэн ийэм быраата мин саамай байырҕата көрөр ыкса ыалбыт суох сытыы быһах буолуохтаах диэн сабаҕалыыбын ийэм ол үлүгэрдээх сытыы быһаҕынан кырбас этин аҥардыы хайа быһар онуоха кып-кыһыл симэһин сүүрүк бэхтээн иһэн эт икки аҥыы дэллэччи барыыта сүүрүҥүй гына буспут эт кытар гына түһэрэ. Оо, үчүгэй да буолара. Ол кэнниттэн ийэм сааҕар тоһуур тимирин аҕалан били ымсыылаах аспын тойор уонна улахан дьоҥҥо сылгы күлүмэнин саҕа тооромостору уурталыыр. Балаайаҕа арыйа бургуну чаастыыр. Дьэ уонна аатын барытын мааны уол мин ылабын. Ити икки ардыгар дьонум чэйдэрин буруолаппытынан чааскыларга кутуталыыллар. Онно хотонноох балаҕан дьаардаах сытын барытын баһыйар чэй үчүгэйкээн сыта дыргыйа түһэр. Дьонум бука бары бэркэ астынан олороннор чэйдэрин бүлүүһэтигэр кута-куталар онтукаларын тарбахтарын төбөтүгэр уураннар, уостарын дьоодьоҥнотон үрбэхтииллэр, чэйи сыпсырыйан иһэллэр уонна өрүү баранан биэрбэт быыкайкаан саахардарын сөп-сөп бэркэ сэрэнэн тыс гыннаран ытыран ылаллар, наһаа минньигэстик туттан сииллэр уонна тобоҕун остуолга төттөрү ууран кэбиһэллэр. Айахтара хам буолбакка тугу эрэ кэпсэтэллэр да мин онно эрэ кыһаллыбаппын, бэйэм өлүү минньигэстэн минньигэс саахарбын сии охсон бараммын, дьонум тутан-хабан олус астынан аһыы олороллоругар ымсыыран кылахаччыйа олорор буоларым. Саахардара бүтэн биэрбэтиттэн бэркиһиир уонна муодаргыыр да этиим. Арай биирдэ ийэм Кыталык Сэмэн диэн киһи куоратчыт буолан тахсыбыт сураҕын истэн тэринэн баран хаалла. Киэһэ ийэм наһаа үөрэн-көтөн киирдэ. Оттон мин кини түөһүн мөтөйбөтөҕүн көрөн хомойдум. Ийэм сахаҕа тэҥэ суох киһи курдук туттунан аҕыйах куһуок саахары биир от курдук сэбирдэхтээх үстии тойуулаах чэйи уонна хаһан эрэ таҥараҕа кэтэрбэр диэн ааттаан миэхэ анаан ырбаахы таҥаһын аҕалан дьааһыгар чып гыннаран кэбистэ. Уонна этэрбэһин оһуттан хаһан-хаһан тэрэпиискэҕэ сууламмыт сэбирдэх табаҕы хостоон ылан бэриинэтин анныгар аста. Онтон таһырдьа иккиһин тахсан туох эрэ төп-төкүнүк баҕайыны тутан киллэрдэ. Бу нуучча аһа, маны киэһэ сиэхпит, дии-дии холумтаҥҥа тымтыктары тэлгии быраҕан ол үрдүгэр ириэрэ уурда. Нуучча аһын аһыыр буолбуппуттан мин үөрдүм да үөрдүм. Хотоҥҥо ынах этэрэ сылдьар эдьиийбэр Балаайаҕа киирдим. Эдьиэй, ийэбит нуучча аһын аҕалбыт, киэһэ сиир үһүбүт, диэн сонуммун кэпсии оҕустум. Онуоха кини иэхэй Иэхиний диэтэ. Киэһэ үөспүтүнэн аһаары муһуннубут. Күтүөт Уйбаан нууччабыт аһын быстанаан барда да, ол аспыт быһахха аанньа сыстан биэрбэт биир кэм бытарыйа сылдьар эбит. Мин ону өр тулуйан көрөр кыаҕым суох урааҥхай буолан биэрдим. Бытарыйбыт тооромостой чөмчөхтүү имэрийэн бараммын мукуччу харбаан ыллым да айахпар атаардым. Онтугам тоҕо лэппиэскэйэ маарыныыр гынан баран аһыы-кутуу амтаннаах, киһи оччо-бачча сиэтэрбин диэбэт аһа эбит. Обургу соҕустук хомойдум. Дьонум наһаа минньигэстик туттан тутан-хабан, курсуйбут килиэби сиэн кэбистилэр. Кыра эрдэхпинэ биһиги атын да ыаллар бастаан уот оттооччуларбытын сайылыкка көһөрөөччүбүт. Оттон ийэм, эһэм буоламмыт өссө да 2-3 хонон баран сайылыкпытыгар көһөбүт. Ол аата сайылыкка тахсыах эрэ иннинэ кыстаабыт сири курулааһын, отун-маһын ыраастааһын, балаҕаны бэрээдэктээһин, оннооҕор ходуһаны, далы, кыбыыны барытын курулааһын буолара. Быһа буруо-тараа бөҕө унаарара. Уот үчүгэйдик умулларын кэтээннэр уонна ситэ куруламматаҕа курулаан бараары оннук көһөллөр эбит. Оттон били урут тахсыбыттарбыт уот оттооччуларбыт сайылыктарыгар тиийээт уот оттоон, аһатан, түптэ оҥоро охсон күөх солко буруону күндэлэс халлааҥҥа унаарыта сыыйылыннараллара. ууннардылар. Онтукалара атын тиэргэннэртэн көҕөрө унааран тахсыталааннар, халлаан күөҕэр эпсиһиэх курдук өрө туран иһэннэр сатаныа суох диэн кыбыстыбыттыы туттан алаас ортотун диэки тэлгэниэх курдук унааран иһэннэр мыыл-сыыл имик-самык буолан хаалаллар. Мааҕын сарсыарда ахтылҕаннаах сайылыкпытыгар тахсыах таахтарын билиэхтэриттэн быһа маҕыраһан, сыппакка, төттөрү-таары хаамсан аймаммыт сүөһүлэр хаамарга оҥостон ииктээн-саахтаан бардылар. Онно көҕүйэн ини бэл ньирэй торбостор кытта мээҕинэһэн аймалҕаны эпсибиттэр. Сайылык диэки хоҥноон ньим бараннар сигээннэрин эрэ тыаһа бычыгыраата. Сир симэҕин дэгиттэринэн киэргэммит, күөх ньаассын отунан тэлгэммит сайылык алаастарын ардьаах саҕатыгар киирээт үөрбүттүү маҕырһан, сорохторо сүүрэн киирэн сыллаан көрө-көрөлөр ол күөх сөрүө кырыстан оту салбаан ылалалар, күөллэригэр сырсан мөкүрүһэн киирэннэр дуоһуччу уулаан тахсаннар тииктэригэр аадаҥнастылар. Онно ахтылҕаннарын таһааран быһыылаах киһи сүрэҕин көрбүтүнэн сылаанньытан киирэр кии ахтылҕаннаах сытын сытырҕаан кэбиһэ-кэбиһэлэр түптэни тула налыччы сытыталаан, харахтарын быһа симэн бараннар аа-дьуо кэбинэн анньаҥнаппытынан бардылар. Баҕар кинилэр күөх долгун тыаттан кэҕэлэр этэллэрин иһиллии, чыычаахтар саҥаларыттан дуоһуйа, ол киһи үйэтин уһатарнаабыттарын кырыымпаттан иэйэ ахан сыталлара буолуо. Баҕар суох соҕотох ахтылҕаннарын таһаарар дьүһүннэрэ буолуо. Барахсаттар. Сайылык Киэһэ күн киириитэ өссө тупсан киэргэйэн ааһыа. Бордоҕой оҕонньор атыыр оҕуһа субанныырдар оҕустарын кытта харсан көөчөөн көрүн көрдөрүө. Оо, сайылыгым барахсан. Уот отто тахсыбыттар икки хонукка олорон турбакка сайылыктарын курулаатылар барытын орун оннугар туттулар-хаптылар балаҕаннарын сууллуталаабыт сыбаҕын чөлүгэр түһэрдилэр. Эр дьон уокка оттор мастарын мастаннылар, онон икки аҥыы хайданнар дьиэлэрин уоттарын чөмчөттүлэр. Ити аата сайылыкка тахсыы биир эрэ эмтэркэйин суруйдум. Итинник кэмҥэ балаҕаммытыгар киэһэ аспытын аһыы олордохпутуна эһэм биирдэ кэпсээбитэ. Былыр уот оттооччулар сайылыкка таҕыстахтарына түүн оҕонньордоох эмээхсин кэтэҕириин оронноругар сыппыттар. Кинилэр төбөлөрүгэр биллэриккэ эргэ барар сааһыгар сылдьар кыыстара уҥа диэки Таҥара холорун анныгар хамначчыт уол сыппыт. Сайыҥҥы түүн сырдык буоллаҕа дии. Уол утуйан биэрбэккэ эргийэ-урбайа сыппыт, арай эмискэ баҕайы хотон билии аана аһыллыбыт уонна онтон биир киһи тахсан кэлбит. Сирэйэ хаанынан соппуттуу кып-кыһыл үһү. Уол көрөөт да куттаммыт. Быһаҕым сыттыгым анныгар баар убай, убайым доруоба Иитиилээх, сэбиргэнэҕэ ыйанан турар бэйэ кини тугу гынар эбит дии санаан одуулаһа сыппыт. Киһитэ дьиэ ортотугар кэлэн тохтоон турбахтаабыт уонна чуо кыыс быыһын иһигэр киирэн хаалбыт. Уол киһи дуу дии санаан эрдэҕинэ кыыс быыһын иһигэр кусчут ыт кус оҕото лаҥханныга сытарын биллэҕинэ кутуругун сырбаҥалатан хамсанарын курдук быыһы Быыһа хамсаан баран, өр буолбатах, киһи быыстан тахсан хотоҥҥо киирэн хаалбыт. Сонно тута сып-сыгынньах кыыс таһырдьа тахсан истэҕинэ туох эрэ чар гына түспүт. Кыыс таһырдьа өр буолбатах дьиэҕэ киирэн оронугар сытан кэбиспит. Уол ыксаабыт, дьонун уһугуннарбыт. «Оо, хайдах эрэ буолла ээ быһыыта, туран көрүҥ эрэ» диэбит. Оҕонньордоох туран көрбүттэрэ оҕолоро өлөн хаалбыт. Дьиэ иһигэр элбэх хаан халыйа сытар үһү, таһырдьа дьиэ ааныгар торбос быарын саҕа бөлүөх хаан сытар үһү. Биһиги балаҕаммытыгар кыһыҥҥы тымныы Өрөгөйүн саҕана үтүө кэпсэтии буолааччы. Оччолорго үспүн туоламмын түөппэ сылдьар бэдикпин, онон уонна аһары өрдөөҕү кэм буолан ол бэйэлээх кэпсэтиилэртэн иҥнэн хаалбакка умнуллубут абалаах баҕайы. Сотору-сотору дьон мустаннар киэһэ уот саҕана кэпсэтии, таабырыннаһыы бөҕө, оттон олоҥхоһут хонноҕуна букатын дьоро киэһэ. Дьэ дьикти киэһэ буолара. Биирдэ өйдүүбүн ээ, арай икки киһи хоно кэллилэр, дьонум сэргэхсийдилэр. Ийэм Таанньа эмээхсин бар, Миичикэлээҕи ыҥыр киэһэ уот саҕана киирдиннэр, кэпсээни дьон кэллилэр диэн эдьиийбин Балаайаны соруйда. Биир ыалбытыгар Биэдьэлээххэ эмиэ ким эрэ барда. Ийэм ынаҕын ыан бүтээт, аһын астыы дьиэҕэ таҕыста, эдьиийим Балаайа биһиги тар сылытан салаан сиэхпитин баҕардыбыт. Мин таһырдьа тар киллэрэ ойдум, туман бөҕөтө, киһи тыына сүр баҕайы сырылаан сырдьыгынаан үөһэ тахсар. Илин муус маҥан арыы тыа үрдүнэн толору ый кытарчы тоҥмут сирэйэ мэлтэйэн көстөр. Санаабар тыа иһигэр киирэн тымныыттан саһыах курдук туттубукка дылы. Төттөрү тыа төбөтүгэр адьас чугаһаабыт сордооҕу диэн аһына санаан эрдэхпинэ тымныы обургу миигин дьэ дьиэбэр куоттар, куотарга күһэйдэ. Кулгааҕым лыс гына түһэр диэри кымаахтаата, ону соһуйбут курдук саба тутта түһээт, тар бытархайа ойдубуттара ханан баалларын көрүөлэ Көрүөлээт сулбурута тардан ыламмын ырбаахым туомун тэллэҕэ быраҕаттаат дьиэбэр сүүрэн ибигирээн истэхпинэ тымныы обургу дьэ күннээтэ, иһим түгэҕин быһыта кымаахтаталаата, кулгаахтарбын тэһитэ ыстаталаата. Кыайар баара атахпынан мөлтөҕүм буоллар көҥүл сордуо эбит ээ. Кытыгырас буоламмын киниттэн үчүгэйдик куоттум. Кыайар баара дьиэм иһигэр киирээт киһиргэнэ санаатым. Ити барыта эдьиийим аах буруйдара. Кинилэр тугу эмэ суруйдахтарына наар «Чаһыллый, кытыгырас киһи, эн тэбин» диэн саҕалаан соруйааччылар. Ол аайытын мин улахан кытыгырас курдук сананабын уонна буутум быстарынан тэбинээччибин. Ити бардам санаалар ол иһин тахсаллар. Тарым тооромос туран ырбааҕым тэллэҕи сөрүү сөрүү туппутунан хаҥас дьиэҕэ көтөн түһэбин. Эдьиийим Балаайа хайы-хахха обургу хатырыктары була охсубут, уҥа дьиэ оһоҕор хардаҕас ууран биэрбит. Онон икки сирэйдээх оһох билии арҕаһын үрдүнэн балай да сырдык киирэр. Аны холумтан үрдүнэн бадахтаах оһох түгэҕинэн дьөлө хаһан киһи сирэйигэр тииһиттэн үөһээ өттүн саҕа маарынныыр аһаҕаһы оҥорбуттарынан уҥа дьиэ оһоҕун чоҕо көстөн кытараһытар. Балаайа онтон чоҕу тарыйан таһаарда уонна тарбытын хатырык үрдүгэр ууран ититтибит. Тарбыт таһаа ньалҕарыйан кэлэр, ону салаан ньалаахтатан кэбиһэбит. Үчүгэй да үчүгэй. Биһиги кэннибитигэр улахан баҕайы даардалаах бурдук тардар таас, онтон Салгыы сытыары оҥоһуллубут ынах арҕаһа бүтүннүүтэ көстөн турар быыс, ол бэтэрээ өттүгэр торбостор, олорго биирдии анал таптыыр торбосторбут бааллан тураллар. Антах түгэх диэки ынахтар көлүүр оҕуһа, хотон хабыс хараҥанан чыпчылыйбакка харааччы көрөн турар. Ити кыараҕас дьиэбитин хаҥас дьиэнэн ааттыыбыт. Биһиги оҕолор дурдабыт хаххабыт. Мааны ыалдьыт кэллэҕинэ саһар сирбит. Көҥүл оонньуур, талбытынан лахсыһар сирбит. Билигин онно тары ириэрэн ньалҕаарыччы салыы үөрэ-көтө олоробут. Кэнники күлэ саныыбын. Киэһэ хоноһолор ынырыктаах абааһылары кэпсээтэхтэрин саамай куттанар сирбит хотон, хараҥа хотон буолар. Оттон күнүс билигин көҥүл сирбит, ол хаҥас дьиэбит. Ийэм биһигини ыҥырда, уҥа дьиэҕэ тахсыбыппыт аһылык өттүнэн ньыхайбыт киэһээбит эбит. Онон икки хоноһобут эрэ эт сии олороллор. Биһиги суолтатыгар эрэ арыылаах лэппиэскэни уонна көҕүлэ хааһыны сиэтибит. Иһити хомуйан баран дьэ олоруу буолла. Эһэм бэйэтин талах олоппоһугар олордо, ырбаахытын устан, көхсүн сылыта аргынньахтаан кэбистэ. Онтон түүтэ тааҕылаһан хаалбыт куобах истээх түнэ хонун аҕалан биэрбиттэригэр астыммыт баҕайытык тутан-хабан суулаан ньилбэгэр ууран кэбистэ. Биир аҕамсыйбыт хоноһо эһэбин кытта кэккэлэһэ олордо. Биэдьэ оҕонньордоохтон кэлбит икки эдэр киһи эдэр хоноһо бары кинилэр диэки хайыһан олортоон кэбистилэр. Ийэм үгэһинэн оһох чанчыгар олорон этэрбэс улларан барда. Улахан эдьиийим Биэрэ ийэтин чугаһыгар олорон ким эрэ сарыы үтүлүгүн ытыһа алдьаммытын абырахтаан барда. Аны таһырдьаттан Миичкэлээх киирдилэр. Миичкэ киирээт үгэһинэн өрө тэппэҥэлээн тиийэн уҥа орон анныттан тымтык маһын аҕалан оһоххо чанчыктыы, уот диэки хайыһан олорон тымтык тыыра сырылатан барда. Мин уонна Миичкэ уола мэктиэн дьон ортотугар киирэн сомоҕо олоппоһу, тиити быһа эрбээн оҥорбут кэрчик, сытыаран бараммыт олордубут. Кэпсээн бөҕөнү истэр кэрэ киэһэбитин кэлбититтэн уҥуохпут кыйыар диэри үөрэбит. Оо, барахсаттар кэпсээтилэр ээ, бииртэн биир ордук курдук гына айахтара аһыллан имэҥирэн туран тахсыылаахтык кэпсээтилэр быһыылааҕа. Кыран бэрт буолан ол бэйэкээннээх кэпсээннэр ол икки дьон кэмнээхтэрэ кимнээхтэрэ умнуллан хаалбыттар. Ол үлүгэртэн баара-суоҕа эһэм кэпсээнин баһа-атаҕа эрэ ордон хаалбыт күүстээх кэпсээн этэ. Билигин ону баллырдыым. Былыр дойдуга умайар уот кураан буолан аһыҥа куурдан Икки эр бэртэрэ үрэх баһыгар оттуу барбыттар. Онно оччо киэҥэ суох собо балыктаах алаастыҥы сири булбуттар, ходуһатын кэрийэн көрбүттэр, сэтиэнэхтээх соҕус буолан баран бэркэ үүммүт икки киһи сайыны быһа оттууругар сөрү-сөп эбит. Дьон үөрүү бөҕөнү үөрэн, илимнэрин ууга үтэн, отуу туттан олорорго санаммыттар. Отууларын тутан, илимнэрин көрөн, балык сии-сии омурҕанныы олорон көрбүттэрэ, күөллэрин нөҥүө өттүгэр тыа саҕатыгар талахтарынан, хатыҥнарынан хаххаланан балаҕан турар курдук көстүбүт. Дьон налыччы аһаан баран онно барар буоллулар, сүгэлэрин уонна аһыыр иһиттэрин илдьэ бардылар. Көрбүттэрэ балаҕан балай да сэнэх эбит, көннөрү холлоҕосторо түһүтэлээбит, даҥа халыҥ баҕайы. Дьон дьиэлэммиппит диэн үөрдүлэр. Оҥостон манна отууланар таарыччы, быыска арыкка кыстыыр гына оҥорор толкуйданаллар. Түһүтэлээбит уонна эмэх буолбут холлоҕостору аа-дьуо туттан-хаптан биир сиргэ чөмөхтүү ууртанаан тыаттан саҥа холлоҕостору киллэртээн, дьиэни дьиэ курдук гына оҥордулар, оһохторо киһи дьиктиргээн курдук бүтүн турбут. Уот оттон чэй сылытан иһэн баран малбытын аҕалыахха диэн сүбэлэһэннэр мас мастаан, ууларын баһан уоттарын оттон бараннар уҥа ороҥҥо кэпсэтэ олордохторуна хотон түгэҕин диэки хаптаһыны хаптаһыҥҥа охсубут курдук тыас лас гына түспүт. Ким эрэ саҥата «Һэ» диэбит уонна мас быыһынан уот чаҕылыс гынан көстөн ааспыт. Онтукалара хатыланыталаан Улам дьиэ диэки чугаһаан испит. Хотон билиитигэр тиийэн кэлбит, онно көрбүттэрэ биир киһи олорон эрэ биир илиитинэн чиэстэнэн ойор үһү. Оччоҕо хотон муостатыгар лас гына олоро түһэр эбит. Ол аайы саҥа таһааран «һэ» диир хараҕын уота чаҕылыс гына түһэр эбит. Ону көрөөт биир киһи таһырдьа куотаары гыммытын доҕоро хам баттаабыт. Хотонтон тахсыбыт киһи кинилэргэ бөрүкү кыһаллыбакка холумтан үрдүгэр олоро түспүт уонна оһох үөрэ-көтө умайан баччыгырыы турар уотун аҥаарын биирдэ саба тыбыырбыт. Онтон аны аҥаарын тыбыыраары гынан эрдэҕинэ киһи доҕорун ыытан кэбиспит уонна тутан сытар сүгэтинэн били оһох холумтаныгар уоту умуруораары олорор киһини ыстанан тиийэн сүгэ торҕо биитинэн көхсүгэ саайбыт. Онуохаҕа анарааҥҥыта куһаҕан баайдык сарылыы түһээт хотон иһин диэки субурус гынан хаалбыт. Киһи чаанньыктаах уутун туппутунан доҕоругар ыстаммыт. Ити дьиэҕэ былыр биир киһи үкчү итинник кэбилэнэн бэрт уһуннук ыалдьан өлбүтэ эбитэ үһү. Балаҕан иһигэр. Аҥардас балаҕан оҥоһуутун көрө-көрөбүн сахалар өйдөрүгэр-санааларыгар сүгүрүйэбин. Балаҕан дьиҥнээх саха бэйэтин айымньыта. Кини улахан тымныылаах дойдуга аналлаах тутуу. Холлоҕосторо улахан сытыарылар, үрдэ холбоччу туппут курдук обургу томтоҕор оһоҕо сирэйдээх оһох. Дьэ бу мындырдарын. Дьиэ сылааһа балаҕан үрдүттэн иҥнэр, онтуката балаҕан түгэҕинэн тула оҥоһуллан оҥоһуллубут ороннор иэннэрин балаҕан тэллэҕин иэниттэн көҕүрэппит саҕа иэннээх. Атыннык эттэххэ, саллаҕар дьиэ эбитэ буоллар сылаас наар онно мустан дьиэни оччо-бачча ититиэ суох этэ. Оттон кинилэр кыараҕас иэннээх балаҕаннарын үрдүн сирэйдээх оһох кэбирэхтик сылытар. Ол сылаас саҥа биллэн тахсар сылааһынан балаҕан холлоҕоһун батыһа аллараа сыҕарыйар. Онон ороҥҥо сытааччылары итиинэн бүрүйэр. Быһата аллараа баар тымныы оһоххо сүүрүгүрэн киирэн сылыйан, дьиэ ортотунан үөһээ дьиэ үрдүгэр тахсар уонна сойон эрээччи салгыны үтүрүйэн холлоҕоһу батыһа айаннаан оһоххо киирэ турар. Үрдээх хоппоҕоро ардаҕы тэһиннэрбэт уонна сылыйарыгар бэрт. Балаҕан түннүгэ кыараҕас, сырдык, мөлтөхтүк киирэр, ону сахалар бэркэ билэллэр да хайыр да кыахтара суох. Оччолорго түннүк тааһа суох кэмэ. Онон сайын түннүктэрин ынах кэнэҕэскитинэн, хабаҕынан бүрүйэ сатыыр эбиттэр. Санаан көрүҥ, оннук үлүгэргэ халҕан саҕа түннүгү оҥорон баран бүрүйэн көр. Түннүк кырата балаҕаҥҥа бэйэтигэр көрөргө да үчүгэй сөрү-сөп, үтүөкэн көстүүнү биэрэр. Кыһыҥҥы түннүктэрин мууһунан уураллар, муус түннүкпүт сурах, сурахтаах түннүкпүт кылбайар, дьэ эмиэ санаан көр эрэ, халҕаннааҕар киэҥ түннүктэ оҥор эрэ, ол үлүгэрдээх мууһу көтөҕөн ырычаахтаһан түннүк оҥосторун кыаллара эбитэ дуу, суоҕа дуу. Ити букатын кэлин барар-кэлэр сэниэ дьон үөскүөхтэриттэн улууска оскуолалар, таҥара дьиэлэрэ тутуллан истэхтэрин аайы уонна баайдара таас түннүктэниэхтэриттэн ылата онно тахсыталаабыт таас үнтүргэйдэрин хомуйталааннар, олору туоска аттаран оҥортооннор туос түннүктэммиттэрэ. Онно ньуоска төбөтүн саҕа таас да быраҕыллыбакка туттуллара. Туос түннүк ыйааһына да чэпчэки, бырахтаххына да алдьаммат бөҕө буолара. Онон кыстыкка, сайылыкка сыарҕаҕа тиэйэн илдьэ сылдьаллара. Аны сирэй оһох. Бу эмиэ хотугу дьоҥҥо анаан оҥоһуллубут оһох. Хасыа да ими кытта тэҥҥэ туран сохсолорун айаларын кэрийэн киэһэ им сүтүүтэ дэлби тоҥон хоочугураан кэлбит киһи эбэтэр от-мас тиэйэн, былыргылар наар куруҥ маһын таһан эбэтэр онтон-мантан биирдээн-иккилээн тыаҕа турар кураанах маһы булан дьиэҕэ таһаллара. Онон маһы тиэйии ыраахтан да буолуон сөп этэ. Кинилэр күөх маһы сууһаран саһаан охсубат этилэр. Ону улахан айыынан ааҕаллара. Бултуур бултарын саһыаран үөскэтэр, сир аһын дэгиэтин үүннэрэн биэрэр, харахтарын саатабылын, дууһаларын нарын сыттаах эмин маа бэйэлээх тыаларын харахтарын уутун курдук харыстыыр этилэр. Бэл киһи курдук кэпсэтэн алгыыллара, уотунан айах тутан аһаталлара, тоҥон-хатан кэлбит дьиэлээх киһи балаҕаныгар көтөн түстэҕинэ оһоҕо барахсан үөрэ-көтө умайан бачыгырыы, сырдыгынан, сылааһынан сыдьаайа көрсө тоһуйар туохтааҕар да кэрэ минньигэс буоллаҕа. Ыраахтан иһэр хойутаабыт айанньыт ырыганнаабыт атын сыарҕатыгар тоҥмут атахтарынан бэйэ-бэйэлэрин охсуһуннаран сордоно, токуччу тоҥон ньохчоллон олорон балаҕан үөлэһинэн ахсаана биллибэт кыым өрө ыһыллан тахса турарын көрөн көрө биэрэрэ бэрдиэн. Сирэй оһох барахсан тоҥмут киһи иттэ охсоругар күндүтүөн, Былыр киэһэ хараҥаҕа буоллаҕына балаҕан иһин сырдатар сирэй оһохтон атын суоҕа. Оо, күлүмнүү сандааран дьиэ иһэ бүтүннүүтэ бүтүннүүтүн сырдатара үчүгэйиэн. Аны сирэй оһох дьиэ иһинээҕи сыты-сымары, быылы, ыарытыннара хара дьайдары түүннэри күннэрэ оборон ылан таһырдьа кыйдыы турар. Саханы барытын өрүһүйбүт улуукан суолталаах оһохпут барахсан. Сахалар уоттарыгар уоттарын иччитигэр үҥүөхтэрин үҥэллэр, сүгүрүйүөхтэрин сүгүрүйэллэр. Кыһын оһоҕу саппакка утуйаллар. Ол саптахха сылаас буоларын билбэттэриттэн буолбатах. Ону өйдүүллэр. Ол оһох, ол оһох түүн сыты-сымары оборон таһырдьа кыйдыы турарыттан. Ону ордорон. Сирэй оһох элбэх маһы сиир. Ону тыаттан таһыы, мастааһын, кыстааһын бу улахан үлэ. От үлэтин аҕыйатаары уонна элбэх киһи олордоҕуна дьиэ сылаас буолааччы диэн сылыктаан сахалар дьукаахтаһа олорооччулар арыт балаҕаннара хотонноро киэҥ буоллаҕына хас да ыал буолан дьукаахтаһан кыстыыллар. Онно балаҕаны тула тутуллубут киэҥ орон барыларын батарар эбит. Кэпсээннээх дьукаах түбэстэҕинэ олохторугар кыһыны быһа үөрүү-көтүү аргыстанар. Киэһэ аайы кэпсээн этиитэ, көр-күлүү, ардыгар абааһы ойуун туһунан кэпсэтэннэр оҕо аймах кутун долгуталлар эбит. Оо, онно туох-туох кэпсэммэтэҕэй, сытан баран аны таабырын таайсыыта. Мин кыра эрдэхпинэ ол үөрэ-көтө олорор дьукаахтыылар тобохторо син баар этэ. Онтон үрүҥ кыһыл буолан кыргыһан киһи киһини өлөрөр, кыа хаанынан илгистэр кэмнэриттэн ыла кэтэххэ биллэрбиттии кэхтибитэ. Онтон сэп, нэп кэмигэр эмиэ өрөһүнүөх курдук гынан иһэн сир үллэһигэ кулаактааһын Хомууна тэрийиитэ табаарыстыбалар поселковай туос колхуос тэриллитэлээн барыахтарыттан ыла олоҥхолооһуну обургутук уураппыттара. Били маай бэйэлээх кэпсээннэрэ бүтүйэ саас тимирбиттэрэ. Колхуоска киирэн баран үлэ киэҥ кытаанаҕын үлэлиэхтээх буоллаҕа дии. Онно дэлби сылайан баран, сарсыарда эрдэ туран үлэҕэ барар киһи кэпсээнинэн саатыыра кэлиэ дуо? Дьэ, онон барар киһи кэпсээнин дьэ, онон умнуллан хааллахтара ол. Хата абааһыны кэпсэтии кыра-кыралаан бара турар оччо-бачча умнуллубат. Ол балаҕан иһигэр кэпсэтиини мин бэстилиэнэйин бэһис кылааска үөрэнэ сылдьаммын Лыабачаайы диэн алааска Сэмэн Миитэрэйэбис Үчүгээйэп диэн барахсантан кыратык истэн турабын. Кинини кытта Тэрэпиэн Уйбаанабыс Кулукуоскай Тэрэпиэн Оонньуулаах Уйбаан уола дьукаах олороро. Сиэҥкэ сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас, мэлдьи күлэ сылдьар, сүр көрүдьүөс сытыы тыллаах эдэр киһи этэ. Туох эмэ көрүдьүөһү саҥараары гыннаҕына күлэн үмүрүҥнүү-үмүрүҥнүү үчүгэй баайытык кириэс-мараас көрө турар буолаахтыыра. Ама сатаан үчүгэй киһи этэй. Ол хоно сытан Сэмэни кэпсииргэ көрдөспүтүм. Үксүн умнуталаан кэбиспиппинчэ аҕыйах да буоллар абааһы туһунан кэпсиим. Биирдэ дьаам сүүрдэ сылдьыбыттаахпын, онно түүн дьиэбэр баран истим. Ый муҥутуур үрдүккэ тахсан ураты сырдаан, алаас иһэ дьикти үчүгэйдик туналыйан көстөр. Баран иһэр суолбар биир алдьархайдаах куһаҕан киһи этэ тардар буом сирэ баар. Суол, өтөх дьиэ хотонун ааныгар тутуллубут от күрүөтүн иһинэн барар. Арай ол далга киирэрбин кытта билигин аҕай куду-хады үктэнэн айаннаан кудулутан испит атым маска баайбыт курдук буолан хаалла, хоһуҥуруу-хоһуҥуруу кэннинэн чинэрийэр уонна туора ойуон баҕарар. Бу туох ааттаах буолла диэн кыыра быһыытыйаммын, муоһабын сөрүү тутаммын атым үрдүгэр бырахтым уонна көнтөһүн ыламмын сиэтээри гынан иһэммин көрө түспүтүм. Мин тастыҥ быраатым, үрүҥ буолан барбыт уонна ытыалаһыыга түбэһэн өлбүт киһи баара. Эмэһэтинэн күрүө аанын баҕанатыгар өйөммүт, саатын суол чэригэр тирээбит уонна бэйэтэ саатын уоһугар өйөнөн умса нөрүччү туттан сүүһүнэн тирэнэн турар. Дьи-дьи-дьи-п-маат ким иннигэр сэриигэ бара баран умса түспүккүнүй мин иннибэр дуо аны манна кэлиҥ кэлэҥҥин киһини быракаастыы тураҕын дии-диибин көнтөспүнэн охсор гына кини диэки баран эрдэхпинэ оччо улаханнык кыһыйдым киһим суох буолан хаалла атым иннин диэки ыстанан кэбистэ арай да муоһабын харбааммын сыарҕабар олоро түстүм диэн кэпсии-кэпсии мичээрдээн үмүрүҥнүү олоро охтообута Сиэҥкэ барахсан. Оҕотук сылдьаммын биирдэ Сиэҥкэ иккис кэпсээнин саҕалаан барда. Дьону үрүктэммин куска сытан турабын. Онно ити буор ураҕаһыгар бэрт баҕайы уу халыйбыт этэ, үрэх көлүйэтиттэн чугас баҕайы. Күөл үрдүнэн халдьаайыга тыа саҕатыгар өтөхсүйэн хаалбыт балаҕан баара. Мин дугдабын туттан бүтэрдим, үс мас моччуукпун ууга быраҕаттаатым. Киирэн сытарбын кытта ардах түһэн ибигирэппитинэн барда. Кусчут ааттаах киһи дьиэбэр тэбиниэхпин санаам буолбата. Баҕар ардах тохтуоҕа тохтуоҕа да дии санаатым. Балаҕан диэки тэбинним, аттыбар үс күрүөтэ баар. Аттыбар от, от күрүөтэ баар. Онно от тэллэҕэ балайда хаалбыт. Онтон от хомуйан ыламмын тирбэҕинэн бобо тартым да сүгэн балаҕаҥҥа тиийдим. Кыараҕас баҕайы намыһах аан туомнаах эбит, өр туран сиргэ тимирэ быһыытыйбыт, иһирдьэ киирбитим оһоҕун холумтана эрэ ордубут. Онно дьон уот оттубуттар мастара балай эмэ сытар. Мин онно оттон кэбистим. Орон диэн үөтэлээх оппотох. Дьон саҥардыыта от тэлгэтэн орон сыҥаһатын кыйа таҥара холоругун анныгар сыппыттар. Икки түннүгүн алын сэҥийэлэрэ холлоҕосторунуун суохтар. Ону маһынан өйөннөртүү быраҕаттаан бүөлээбитэ туомнаабыттар. Мин оппун ол дьон сыппыт сирдэригэр быраҕаммын уоппар мас эбэн биэрэн бараммын сыттым. Өр буолбатым быһыылааҕа утуйбут этим. Арай эмээхсин саҥата «Тоҕо манна сыттыҥ? Тур!» диэтэ. Түһээтим дии санаатым. Ытык ымыыбын саабын хоонньубар уктум, куттамматым. Онон эргийэн бараммын, соммун үчүгэйдик саптан сыттым. Эмискэ үлүгэр сонум элэс гынан хаалла. Мин хаһыытаабытынан олоро түстүм. Сонум таспар тарталлан сытар эбит. Куттанным, саабын илиибэр тута сылдьаммын уокка оттор маһы булаттаан чөмөхтүү уурталаатым. Ардах тыаһа ньип-ньирилэс, киэһэ быгыа суох киһи быгыа суох ардаҕа. Утуйар кэлиэ дуо, ким эрэ уот иннигэр олороругар анаан киллэрбит дүлүҥҥэ сытарыгар олорунан кэбистим. Син өр олордум. Умайан бүппүт мастар төбөлөрүн холбуу анньыталаан биэрэн бараммын умса туттан олороммун нуктаан Барбыппын быһыылаах бадахтаах арай туох эрэ тыаһыттан уһуктан өрө көрө түспүтүм. Доҕоор, эриэн торбос тириитэ сонноох дуу, туохтаах дуу эмээхсин били бүтүн түннүгүнэн киирэн иһэр эбит ээ. Дьэ доҕоор, тугу эмэ көрдөхпүнэ ытыам диэн арэх-турах олорбутум мэлис гыммыт, таһырдьа баар буолан хаалбыппын да соччо үчүгэйдик өйдөөбөтүм. Дьиэм диэки сүүрэн элээрэн иһэр эбиппин эбээт. Дьоммор кусчуттара Ардаҕа ардах диэбэккэ сүүрэн мэҥиэн тиийдэҕим ол. Сатана эмээхсиниттэн үргэммин харахпын тиэрэ-маары көрө-көрөбүн өкөчөҥнөөммүн кустан ол курдук матан турабын. Онтон ыла кустаабатаҕым даҕаны. Моччуктарым да ол барахсаттар кытахтарыгар билигин да кустара албынныы олордохторо дии-дии Сиэҥкэ күлэн мүчүҥнүү олорбута. Дьэ ити, балаҕан иһигэр сирэй оһох иннигэр тыһыргыы-тыһыргыы умайа турар уот угуттуур сылааһыгар бигэнэ олорон бэстилиэнэйбин өрө ирэ-хоро дуоһуччу кэпсэтэн оҕо сааспар төннө түһэн ыламмын дуоһуйбутум даҕаны аны хаһан сирэй оһох сырдыктаах сылааһыгар сыламныы олорон сахалар истэриттэн иэйэн туран кэпсэтэллэрин истиэмий Ардьаах Дорообо, ардьаах сайылык. Кыра эрдэхпинэ сүүрбүт-көппүт, оонньообут сайылыгым барахсан, хайыы, тоҕо куһаҕанай, эчи ытаабыт-соҥообут курдук буолан түһэн сүрүн. Һы, хараҕым тугу көрдүүрүй, дьон олорбут дьиэлэрин уоттарын, кинилэр туппут-хаппыт тутуулара солуута да суох өттүлэрэ бэл, баҕаналара иҥнэри түспүт сэргэлэрэ урутаан көрдөнүллэр буолар эбит дии. Бу биир уонтан эрэ тахса сыл устатыгар суйданнаҕа. Манныгы этэр буоллахтара тиис да анньынар мас оппотох диэн. Мээр-сээр үктэнэммин былыры сөтүөлүү диэн төттөрү-таары тэбинэр, билигин оһон хаалбыт ыллыкпынан халдьаайыны таҥнары киирэн иһэммин атаҕым санаатынан накыйан очумаас үрдүгэр олорунан кэбистим. Эмиэ араат олорбут сирим диэки көрө түһэн аһардаҕым буолуо да тоҕо эрэ өйдөөбөтүм. Илин ыалларым олорбут өтөхтөрүн оннун одуулаан барбытым. Онно да туох да орпотох, килэпэй, субанныырдар ампаар сылгылаах буор сыбахтаах балаҕаннара, баҕыыр оҕонньор бабаарыны ампаар дьиэтэ, быччаахтар сиҥнэн түһээри гыммыт ампаар дьиэлэрэ, Килээп Миитэрэй балаҕана, кинилэр оҕуруоттара, ампаардара, титииктэрэ элбэх ахан чаппа тутуу, киһи-сүөһү Буруо-тараа оҕо-дьахтар саҥата ньамалаһан түөн сүрүккэй буолара. Онтугам баара им бүтэй. Бу мин олорор сирим аннынан биһиги Миичикэлиин бииргэ олорорбут, титииктэрбит эрэ икки аҥыылара, оттон ол арҕаа күөл үрдүгэр Лөксөөһө, Мэхээйэ Сахаараптар аҕалара олоро сылдьыбыт баабырыната турар. Ол иһин ити күөл Ньукулааскы уута диэн ааттаах, ортотугар сир арыылаах, онно сыл аайытын хас эмэ ийэ кус оҕотун киллэрэрэ. Баай кырдьык да баай, ситиэҕинэн сиппит, мутукчалаах, баараҕай тииттэр алааһы эргиччи күрүөлээн тураннар солко хампа илиилэринэн сапсыммахтаан сибэкки арааһын, мүөттээх сытын, боҕуруоскай от күндү ыһытын тыа бэйэтэ дыргыл сытыгар кубулуйан, алаас иһин толорон талбаатаналлар. Тыа саҕатын батыһа тутуллубут титииктэр тиэргэннэриттэн түптэлэр унаарыһан кии ахтылҕаннаах сытынан сабыта биэрэллэр. Итиннэ сайылыктарын ахтыбыт ынахтар айдааннара, титииккэ бааллыбыт торбосторо имэниилэрэ биир туспа манньытар түгэн буолан тупсарар. Аны киэһэ буоллар эрэ атыыр оҕустар мөҕөрөһүүлэрэ, айаатаһан лаҥкынаһыылара, сөрүүн түһүүтэ кинилэр харсыһан бачыгыратыһыылара сайылык биир туспа кэрэ көстүүтэ. Бастаан сайылыкка таҕыстах күн дьахталлар киэһэ ыамнарын эрдэ, күн үөһэ турдаҕын ыан сүөһүлэрин тус-туспа үүрэллэрэ. Субанныырдар сүөһүлэрэ ардьаах хоту баһынан кыыс тимиппит диэки субуһа тураллара. Баҕыардаах, быччаахтаах, килээптээх сүөһүлэрэ ынах алааһын диэки, оттон биһиэннэрэ соҕуруу кыйамар диэки бараллара. Сотору ыаллар оһохторун үөлэстэриттэн торҕо буруо халлаанны харбаһа унааран тахсара оччоҕо ардьаах сайылык алаадьы, арыылаах саламаат сытынан аҥылыйбахтыы тыынара. Күн киириитэ атын сайылыктартан кэлбит ыалдьыт ыччат дьоннордуун олохтоохтор таһырдьа тахсаннар оонньууну оноотуттан тутаннар көҕү көҕүлүттэн харбааннар түүнү быһа көрүлүүллэрэ. Онно мэлдьи кыра оҕо сүгэһэрдээх Чаамай Арамаан баттаҕа өрө будьуруҥнаан бэйэтэ оонньооботор да мэлдьи көх-нэм буола сылдьааччы этэ. Оттон Таппаһыйа Арамаан икки мастаах оҕуруот үрдүкү сүнньүөҕэр быардыы түһэн туран күрэхтэһиигэ кыттааччылары бэрт көрүдьүөс тылларынан суустаан уоһа быһа тэллэҥнии турар буолаахтыыра. Ити икки бырааттыы кэлин холхуоһу тэрийсэн тыл бөҕөнү эппит дьон этилэр. Сайыҥҥы өҥүрүк куйааска да, кыһыҥҥы түптэлэс тымныыга да санныттан араарбат көҕөччөр суккуну иһин түгэҕинэн кус-хаччы курданан баран Көндүүскэ уола Баҕыар Мэхээлэ барахсан босхо булгунньах курдук буолан үллэн баллан мичээрдии олороро бу баардыы өйдүүбүн. Отоһут, хаанньыт, мас ууһун ааттаах Быччах Сүөдэр ирээхтээх үрдүк сүөһү Үрдүк сүүһэ килэҥнээн, уоһун тииһин хамсатан сэгэҥнээн, хам-хаадьаа кэлэн үөрэн-көтөн ааһар буолара. Сайылыкпыт ытык кырдьаҕастара сир түннүгүнэн аатырбыт Бордоҕой оҕонньор, мин эһэм Быргый Уйбаан, кырдьаҕастара бэрт буолан, ол көргө-нарга соччо сылдьыбаттара. Бу икки оҕонньоттор дьылы дьыллыылларын онно олох сыыспаттарынан Үргэл, Чолбон, Араҥас сулус, ый хатааһын сулуһа сырыыларын кинилэр хаһан алтыһалларын билэр буоланнар онно сир бэйэтин араас бэлиэлэрин холбооннор хайдах дьыл буолуохтааҕын эндэппэккэ кэпсиир этилэр. Онон кинилэргэ түмүк түмүк кэмнэргэ араас дьоннор кырдьаҕастар хоно сүтэ кэлэн кэпсэтэн бараллара. Ардьаах арҕаа баһыгар баар тумул арыы тыа таһынан хааман иһэммин, кыстыкпыт мантан түөрт биэрэстэлээх Ньаадьы диэн сиргэ баар этэ. Биирдэ эһэбин икки хараҕа суох Быргый Уйбааны кытта акка мэҥэстэн көһөн истэхпитинэ этиҥнээх ардах түһэн халыҥ халыҥнатан барбыта. Эһэм мин харабын харыбын харбаан ылаат атын табылыйан кэбиһэрин кытта ат сиэнин бачыгыраппытынан барбыта. Оттон ийэм эрэйдээх ырбааҕытын туома бүтүннүү ибили сытыйан баран баай лабаалаах тиит анныгар туран хаалбыта. Ол тиит мэлийбит этэ диэн саныы-саныы бара турдум.